Ní raibh ach lonnaíocht amháin ar Georgia Theas agus b'ar an dtaobh eile den oileán a bhí sí. Ní raibh de rogha acu ach Seoirsia Theas a thrasnáil. Bhí a sprioc, stáisiún seilge míolta móra Stromness ar an gcósta thoir, 30 míle díreach trasna an oileáin. Níor thaistil aon duine trasna an oileáin sin riamh roimhe. Roghnaigh Shackleton beirt fhear le teacht leis, Frank Worsley as an Nua-Shéalainn agus Tom Crean. And Shackleton was very pragmatic about it and when they did set off in the early hours of the morning in May 1916, I mean, he didn't bring tents or sleeping bags. He knew they weren't going to be stopping, camping anywhere. They just got to make it. Ní raibh tuairim acu cá rabhadar, cá rabhadar ag dul, cé chomh fada is a bhí sé, cé chomh holc is a bhí an sneachta, an mbainfidís amach b'fhéidir bearna éigin nach bhféadfaidís a thrasnáil. Ach do bhí an creideamh seo iontu i gcónaí nach stopfadh rud ar bith iad. Raon ollmhór beanna Alpacha agus oighearshruthanna a shíneann go hard os cionn an Aigéin Atlantaigh is ea Georgia Theas. Bhí beatha fhoireann na heachtra ag brath ar scileanna sléibhteoireachta. Tar éis dóibh tús a chur leis an turas go luath ar maidin, chrap Shackleton, Worsley agus Tom Crean ar feadh an lae agus isteach san oíche. Tagann siad go pointe nuair nach bhfuil tuairim acu cá bhfuil siad nó cad é an chéad rud eile atá le déanamh ach tá sliabh crochta agus sneachta air díreach os a gcomhair agus tá na scamaill agus mar sin de thíos fúthu. Tháinig ceo le titim na hoíche agus b'éigean dóibh dul síos go sciobtha. Shuigh an triúr acu ar chorna rópa agus bhrú siad iad féin síos fánán géar, síos tríd an cheo. They're going down at a far faster rate than they could possibly have imagined. And the force of the wind knocks the breath out of them completely. And at the bottom of this, they are alive and they stand up. They pick themselves up out of the snow, and initiated by Crean, they each formally shake hands with each other. Ní fhéadfadh gnáthdhuine a leithéid a dhéanamh. Ní bheadh an t-ádh leat go bhféadfá é sin a dhéanamh mar ní thiocfá slán. Ach bhí an t-ádh le Crean i gcónaí. Go domhain san oíche, mháirseáil an triúr trasna sruth oighir a dtabharfaí Oighearshruth Crean air ina dhiaidh sin. D'ainneoin scriúanna práis a bheith ina mbróga, thit siad arís agus arís eile. I broke my foot on the Crean Glacier because I jumped from one side of a crevasse on the other side. And so the Crean Glacier is in my memory for my whole life. And doing this very broken glacier is one of the most difficult glaciers I ever did. I was thinking how they did it. The man who's in front, the man who's the head of the group of three, is always Crean. And if you see them from God's eye, you look down on these dots in the landscape with nothing in sight, I mean nothing. You look down, you'll see the Crean and his colleague behind him are actually protecting Shackleton. Ní dóigh liom go gcreideann Crean riamh nach n-éireoidh leo. Tá muinín iomlán aige sna captaein agus cheapfá go dtéann an dá neart sin, neart an chaptaein agus neart an mhairnéalaigh, go dtagann siad le chéile agus go bhfeidhmíonn siad mar aonad amháin. Tá sé cosúil le le hinneall morálta de shaghas éigin. Dá mbeadh sé leat, ní cheapfá riamh go dteipfeadh ort. 28 uaire tar éis dóibh tosnú ar a dturas, chuala an triúr feadóg gaile á séideadh sa stáisiún seilge míolta móra. Bhíodar tar éis Georgia Theas agus Aigéan an Antartaigh a thrasnáil. The whalers, the real toughies who'd been 30, 40 years in the Southern Ocean, they couldn't believe it. And I think they had a dinner that evening and during that dinner, every one of them got up and shook Tom Crean's, Frank Worsley and Ernest Shackleton's hand because they realized that those three guys had achieved something extraordinary. Ach bhí na fir ar Oileán Elephant fós le tarrtháil, agus ní raibh aon bhád le fáil ar Georgia Theas. Mar sin, dhein Shackleton, Crean agus Worsley a mbealach go Meiriceá Theas le cúnamh a lorg. Ach bhí an cúnamh sin mall ag teacht. After all the strain he'd been through, Shackleton, I don't like to use the word nervous breakdown, but he must have had some kind of, it was too much for him, really. And at that particular point, Tom Crean stepped in and produced Hidden Depths. Suddenly Tom Crean, a very quiet man, never very much in the forefront, he suddenly appeared as a man of considerable diplomacy. And he was able to rally the South Americans and, well, shall we say, knock some sense into them. Ar feadh 3 mhí bhí Shackleton agus Tom Crean ag déanamh a ndícheall ag iarraidh Oileán Elephant a shroisint. Faoi dheireadh, tar éis trí iarracht, d'éirigh leo na fir go léir a shábháil. Níor cailleadh oiread is duine amháin i gcaitheamh na heachtra éachtaigh sin. Chaith Tom Crean cúpla bliain eile sa chabhlach, ach bhí an cruatan a d'fhulaing sé san Aigéan Theas tar éis a lorg a fhágaint air. I mí na Márta 1920, ghlac sé leis na boinn agus a phinsean, agus d'fhill sé ar Abha na Scáil i gContae Chiarraí. Phós Tom Crean Nell Ní Uairlithe 1928 agus chuir siad teach beag tábhairne ar bun in Abha na Scáil ar thug Tom an South Pole Inn air. He went from one extreme to the other. He settled in from a life of adventure, three times down Antarctica. He came back to a very mundane life in Annascaul, where he had a pub, which my grandmother ran. He just lay back and he just lived, slotted into that life as if nothing had happened. Ach ba bhlianta contúirteacha iad na blianta sin in Éirinn. Ní fhéadfadh mairnéalach ón gCabhlach Ríoga aird a tharrac air féin, fiú má bhí oiread gaisce déanta aige agus a bhí ag Tom Crean. Uaireanta bíonn ionadh ar daoine nár scaipeadh na scéalta a bhí ag Crean agus nár léirigh sé a shaol do dhaoine agus nár dhein sé agallaimh agus mar sin de ach níor dhein mar do bhí cuid dá chlann páirteach san RIC mar shampla. Ní hamháin go raibh sé féin sa Chabhlach Ríoga ach bhí driotháir leis, Cornelius, bhí seisean ina bhall den RIC agus caitheadh é, láchadh é, dúnmharaíodh é. Dá bhrí sin bhí sé an-thábhachtach go gcoinneodh Tom a bhéal dúnta faoin Chabhlach Ríoga agus d'fhan sé mar sin feadh a shaoil. Bhí sé cosúil le Cú Chulainn teacht abhaile agus do tháinig Cú Chulainn abhaile agus chuir an stair gag air. Bhí sé balbh beagnach. Tháinig an aois ar Tom Crean. Ar éigean a labhair sé faoina chairdeas le Scott is le Shackleton, ná faoi sna heachtraí a ndeachaigh sé tríothu in Antarctica. Ansin, i mí Iúil 1938, bhuail taom breoiteachta Tom Crean. It was a burst appendix, you see, and it was all very sudden in the end. And I really didn't know. He was grand, as we thought. And he was just operated in Cork and lasted a week. He was poisoned and there was no hope for him. But we missed him terribly. And some time later, a lovely wreath came with a simple card. It was from Evans, Evans whose life he saved in 1912. But Evans never forgot him, never forgot the fact that my grandfather saved his life. How somebody from some place like there, like Annascaul, 15 years of age, not very well educated, can do what he did. Take part in, I suppose, three of the greatest expeditions of all time. He had nothing behind him, and he achieved so much. Nuair a thagaimid isteach sa tsaol seo, níl ach aon chinnteacht amháin againn, agus sé sin go bhfaighimid bás. Caitheann a lán daoine a saol agus eagla orthu bás a fháil, agus caitheann daoine eile a saol ar scáth an bháis. Bíonn an bás in aice leo de shíor is de ghnáth. Agus is dóigh liom go mb'in é an saghas dearcadh a bhí aige Crean ar an saol. Bhuel, má thiteann sé amach anois. Mar sin, bíodh mar sin. Ní raibh aon eagla riamh air, déarfainn. Ní raibh aon eagla air roimis éinní.